E karanga ana Te Rōpū Whakamana i te Tiriti kia panoni i te Ture Taha Moana o te tau 2011, nā te mea hei tā Te Rōpū Whakamana kei te takahi tērā ture i te Tiriti, he ture hoki e tāmi ana i te mana o te Māori. I whakatūria te Ture Taha Moana hei whakakapi i te Ture Takutai Moana, arā, i te ture i hīkoi tahi ai te Māori ki te Whare Pāremata ki te tohe i te whai a taua ture rā kia noho pūmau te mana ki ngā takutai moana ki te Karauna. Nā, kei te Whare Pāremata a Irena Smith i tēnei wā, nō reira Irena, he aha ngā whakamārama kei a koe? Āe, e ai ki te Taraipiunara o Waitangi, kei te takahi tonu te Karauna i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi, nā tō rātou kore tuku atu i ngā āwhina e tika ana Kei kawea ngā whānau, hapū, iwi i ō rātou tono mō ō rātou tika ki ngā takutai moana. Heoi, e ai ki te Karauna i te rā nei, he mea whakatika kē tā rātou i ngā raruraru i para kē, e pāti kē atu. Nā tō rātou kāwanatanga te ture takutai moana tuatahi i whakamana. Engari hei tā Reipa nā te kāwanatanga o muri mai ēnei raru o te ture hou i hanga. Ko tēnei huarahi te huarahi i whakatūria e Te Pāti Māori hei rongoa mō ngā kaupapa mō te takutai moana. Kāre rātou e aro atu ki te nui o te utu. Ko te pātai ia, ka pēhea rātou e whakatika? Look, some work has been underway since last year to revise the support that we give iwi and whānau and hapu. We were expected, expecting to consult with iwi and hapu on that during March. COVID-19 happened, so the consultation exercise will get underway soon and I expect by the end of this year we will have in place a new regime that will properly provide support and assistance. I roto i tā rātou ripoata kua kitea te Taraipiunara he nui ngā taiapa mā ngā rōpū e pīrangi ana ki te tuku kerēme mō ō rātou tika ki ō rātou takutai. Ka waihotia mā te Minita hei whakautu ki tērā, te tirohia ki ngā ngā whakatau, ngā whakapae o te Taraipiunara, ko te taiapa, ko te utu mō ngā kaitono ki te whakatikatika ā rātou tono, ā rātou nei tono mō te taitara ki te takutai moana. Neke atu i te 90 ngā kerēme i tae atu ki te aroaro o te Taraipiunara, E hāngai ana ki ngā take e pēhi ana i ngā kaikerēme. E ai ki te Minita mō ngā Take Tiriti, mōhio ia ko ngā utu tētahi take nui. I think it's a lot more complicated than people expected and so we're now revising the processes to make sure that people get the support they need. Heoi, kei te haere te wā ki te whakatau i ētahi huarahi āwhina hou, e marama me te hāwhe ki te pōtitanga whānui. Kia hoki atu ki aua utu rā, e ai ki tētahi rōia tautōhito Māori arā ko Annex Sites tērā, he 900 tāra te utu tuatahi ki te tuku atu i ngā tono nei ki te Kōti Teitei, engari he 1,000 tāra ia rā mō ngā whakahaere, ngā utu ki te whakahaere i te kōti. Nā konā tē taea e ngā hapū, ngā rōpū ā-whānau, ngā iwi rānei ahakoa Ko ētahi o ngā iwi, ā, he nui ō rātou pūtea ēnei utu te kawe. E ai ki a ia anō, koe tētahi atu take hei tirohia pea, ko te taha ki ngā tikanga Māori i roto i ngā whakawā mō ēnei tono, i te mea hoki rā mōhio tātou i ētahi wā he nui ake i te rōpū kotahi e tono ana mō ngā tika ki te takutai moana. Scotty. Tētahi ture e hapa ana. E mihi atu ana ki a koe, Irina, i ēnā whakamārama. Tēnā rā koe.